Aphrangsi pini labangso a-video nangkelangdun lapen nangkarjudun kedo-an arat aphan sitame neli Khristo kardom pipajirlo, kardom. Pini neli nanglitum pen kachethan dam kangtung alam lahelo meso pen kacharli nangji pu alam hastro along itum aphan ketokpi Sarlamthe angdengpi 6 angdengso 6 along. Lasi meso ke kethedung amarat api kali, ili abangphutin ta chini. Pirthe along kedo-an api angbong pen meso ke isi kebinei apilo. Sita pini ilitum aphan hastro along ilitum aphan meso pensi nangkapacharli toi. Athema meso atum ke kachepadukpik amarat api lapen ke kaselelepik api, laso apotsi ilitum aphan meso pen nangpacharli toi. Lasi ili abangphutin ta arjulonglo, The Ant and the Grasshopper pu atomo ke. Meso rongpo pen pholong atomo ke ili abangphutin ta arjulonglo. Meso a-character kosonlo lapen ke pholong a-character kosonlo. Aphi meso abang kopusonlo lapen ke pholong abang kopusonlo, ili abangphutin ta laso atomo ke ili arjulongreplo. Lasi hastro along ta itum aphan meso along le charlidunnon, meso pen le charlinon pusonsi kipu. Kam keklem kaselet atum meso pen pacharli nang si pu. Athema ili meso aphan ke abangphutin ta chini, meso atum, meso ke kebinei api angbong pen, kadokave amarat api angbong pen akebinei apilo. Sita meso atum thedung thedung atiplong latum buidetlo. Athema latum keklem chepadukpik lapen latum chingripik lapen latum cherappik. Lasi meso pen charlitha pusi itum aphan kipu. Sita pholong atum ke latum ke kam klemkle, kangjarlok, elong apap arong along bondam herpo, hadak alang chosokpo, elong ingjar chok, elong ingjar chok. Lapu-ansi latum ke akai kedam. Anke mo ningkreng ahut ke latum ke ingjar athai ave, bondam athai ave, athema ningkrenglo pulo tangte bap bi anta thikraiji, thengpi arvo anta ingjui thaiji. Mo lason apor ahut ke pholong atum aphan ke ili ketheklongpo. Athema latum ke laso ahut ke survive o un-e, reng o un-e, athema latum ke laso aphan kachesik avedet. Sita meso atum ke barikha ahut ili him achet le paklobup, an chure le klobup ta meso atum roi pondetji. Meso atum pondetji, latum roi porung ponrin po, ha angthor arlo pondetji. Anke laso angthor arlo latum chibi-opo, mo ningkrenglo pulo tangte latum angthor pen kebarkop ningkreng ahut ke ili kadokave ta chini lapen theklong, meso ke ningkreng ahut ke kom, bonta barikha ahut ke dopik. An amu kepaklo aling, him achet kepaklo aling, kopine alang kedok lason keklo aling, meso atumsi vangpakji lapen borpakji theklong. Athema latum ke ningkreng ahut ke kechori ahormu kom. Athema ningkreng ahut ke ili kadokave ta biri bithung ta thek an ke ili arkok lorji lapen hem ta arkok lorji, tikup ta arkok lorji. Ta barikha ahut ke bap khai-o apotsi karkok et un-e. Amat latum ke barikha ahut ke latum ke an kachori apor. Apor latum ke barikha isi ke kiri kepangrumdunlo. Mo ningkreng ahut lote latum ke angthor arlo dojoi po, la angthor arlo pen latum ke nangtep un-e. Ta pholong atum ke barikha isi ta latum ke elong chon borbor, elong kan borbor ansi latum ke apor chepedamji. Lasi pholong ason kali bonta meso ason charliduntha pusi itum aphan kipu. Athema ili pirthe alongsi kedo apot, ili pirthe along kedo ahut ke arnisi ke akesung chetong nangji. Lapen ke barikha ahut ke vecheng vero doji, arni sopik ahut ta doji, arve jangpik ahut ta doji. Lapen ke totkhanat akesung kevang lapuson ta doji. Laso aphan chesik nangji, mo akesung ahut kejoike aphan, mo arve jangset ahut dam un-e ahut seta cholong nangji aphan ili keklem chepaduk nangji lapen ke chebirti nangji si pu. Ingthor arlo meso atum le chebidam-o ason thakthak si ili ta non keklem untik ahut keklem ahut mo kesung aphan ta mo asap mo jerso ili chepangrum pon nangji lapen chepirti pon nangji. Lapen ke keklem un ako, ejakong kedo ako, lapen ke apor kelong ako, ili keklem un ason an keklem long apor kedo an ili klem nangji. Athema mo kesodet ahut ke ili klem un-e kata doji. Lapen ke arve jangser ahut keklem dam athai kave apor kata doji. Lapuson ahut kejoi keji aphan ke ili ke non apor keme ahut an ke ili klem chepeduk nangji pusonsi Sarlamthe Angdengpi 6 alinso 6 along itum aphan thanlo. Lapen ke kanghu le kevang ra nangkatengkheng risim kedo ason chevan pen iphan ekatengkheng ason thakthak si emek kejang ahut, emek jangchotlo pulo tangte keboi ta nangtengkhengpo pusi pu. Lasi ili apor dotik keklem apor dotik ke ili klem nangji. Chepeduklo pulo tangte kachepeduk alongsi Arnam ta ahirjume nangpidunji. Lapen ke ili kelong nangji ason an, lapen ili ke-un-e ason an ta ili chepeduk pen klem lote unpo, lapen kelong nangji ason an ta longpo. Sitame ili klemklepin pulo tangte ili longledetji. Kangdat atum pusitame ingdat damver pulo tangte ansi anam longverji. Lapen ke keklem ason, kelong-i ason akam anta ili klemversi longverji. Bonsita klem klem klemkle, ingdat damdam, ingdat damdede pulo tangte ili long-o-edetji, anke ili non chodetpo, mo ephrang aphan chibing o-edetpo. Lasi ili abangphutin ta ili Christian atum aphan ke Arnam hastro alongsi ethan-etlo, etok-etlo, kosonsi keklem kachepeduk nangji, kosonsi kachebirti nangji, kosonsi mo kesung kevang ahut kechepajok nangji lapen kejoiji ma, la kadokave anta hastro itum aphan meso pen charli thap pen charli not kosonsi itum aphan thanlo. Lasi ili abangphutin seta klem chepeduk lonang, lapen hala meso atum le ejon un-elo pulo tangte ajon kaprek thekdun longlo te rapdundet, lapen cherap rin pen kam klempo latum pichundet, rung un-e ta rung undet, bui un-e ta buidet. Ili sitame lapuson cherap seroi pen kam klem nang, lapen ke ili bidi sore an seta chepi seroi nang, lapen ke komane abang ke-un-e thekdun long seta ili rapdun nang, anke mo ili akesung ta abang ta iphan erapdunpo, ili ake-un-e ta abang ta iphan erapdunpo. Meso pen pacharli toi apotsi ili hastro along itum aphan ipatok itok pinak nedet nangji, ili klem nangji. Athema iphan la kadokave keklem nangji aphansi Arnam hastro along nangtokpi tanglo. Apotsi ili abangphutin ta kaseletledetji le ili bor-i lonang. Lapen ke ephrang akesung aphan kabirtiji aphan ili bor-i lonang. Hala meso atum le kepangri abang ave seta latum chingripet, lapen ajalin ave seta latum kam klem paphrang. Ili seta keja abang ave, ejalin abang ave pura ili keja abang aphan cholangding nangnelo, ili ke-un an ason pen ili klem paphrang nangpo, klem nangpo. Lasi pini nanglitum pen sarlamthe along ketok meso pen kacharli nangji alam nanglitum pen pini neli lapu-ansi nanglitum pen chethan dam cholo. Lasi nanglitum kadokave ta ning keding pen nangkarjudun lapen kadokave nanglitum nangkelangdun apot nanglitum kadokave aphan sitame choro parpiklo. Pini lapu-ansi nanglitum pen chethan dam.